ท่านนะครับมาสู่โปรเจกต์เคลียร์เกมในคลังกันนะฮะนี่เราอยู่ในเกม Bastion นะครับตั้งแต่ปี2011นะฮะกูซื้อมาตอนไหนวะเนี่ยน่าจะลดราคาบางเกมนี่ซื้อมาแบบไม่รู้เนื้อถั่วลดราคา Proper store is supposed to start at the beginning. Ain't so simple with this one. ครับอีก Now here's a kid whose whole world got all twisted, leaving him stranded on a rock in the sky. ที่อยู่บนท้องฟ้าเหมือนหินที่ลอยอยู่ He gets up, sets off for the Bastion, where everyone agreed to go in case of trouble. อยู่ในโลกเวทมนต์นะครับหนึ่งครับซับไตเติลไม่มีหรอกซับไตเติลหรอกละนี่ต้อนรับนะครับคุณอยู่ในช่วงเคลียร์เกมในคลังกับบัสชั่นนะครับ ลองดูกันล่ะมาอยู่ในโลกเวทมนต์นะครับที่เต็มไปด้วยหินลอยฟ้านะครับ Ground forms up under his feet as it pointing away. He don't stop to wonder why. พื้นลอยขึ้นมาเขาไม่รู้ว่าเพราะอะไรจะรู้ไหมเนี่ย Finds his lifelong friend just lying in the road. วิธีที่จะทำชีวิตยาวขึ้นแล้วนะครับเพื่อนโอเค Well, it's a touching reunion. เนี่ยนะได้หวานมาแล้ว He sees what's left of the rippling walls. Years of work undone in an instant. In the calamity. เอ้าโอ้มีควันหวานนี่ตาล่าปะล่ะไม่ได้ช่วยอะไรเลยแพงนะว่าเราตื่นในโลกที่ว่างเปล่า That a survivor? No, ma'am. It's a gas fella forced out from underground. มันไม่ใช่ผู้รอดชีวิตมันคือศัตรู It pops him good. Fella got a piece of him though. เกมนี้ถ้าทำไม่มีอะไรฮะอุ๊บเข้าไปเกมมูจะชี้เกมเลยหาของ Kid just rages for a while. An old repeater falls out of the sky. Ain't a gift from the gods, but it'll have to do. Gotta hold her still to spin up the chamber. โอ้โหมีธนูด้วยร้านค้าไอ้คนน่ะ Kid's worked up quite a thirst by now, so that fountain looks real inviting. Sometimes you just need a drink. ขอเล่นอยู่นะครับ A school of squirts tunnels up around them. Must have fled here from the mines. โอ้ยไปเรื่อยๆครับอะไรเนี่ยคิสตัน Kid finds a memento from a girl he knew. Always used to fancy her. เราจะเจอเพื่อนที่นี่นะครับอันนี้เป็นของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับหาสาวปะ It's a wonder the old saloon's still standing. Used to have the nicest view. นะครับเราเข้าไปกันถ้าเราบาดเจ็บให้เรากด F นะครับเพื่อที่จะฮิล He sets foot inside one of Salandia's famous watering holes. Inside's old Rondi, the bartender. The calamity got him before his drinking did. Rondi always wanted his ashes scattered here. Then Kid finds his trusty shield. ให้ชิลฮะใช้ยังไงวะกดชิปดีเฟนส์ The security takes him for a petty thief. Clang. Shield saves his hide. โอ้ครบวงจร
วงจรธนู Legs start turning up for last โล่ call. มาหมดใจเย็นโอ้ยเยอะเดี๋ยวโล่กันยังไงโล่เลือกสีได้ More squirts start coming out of the woodwork. โม่เนี่ยมีพลังอันตินี้ไหม Big old เฮ้ย fella โอ้โห pops out ตัด in front of ที the เดียว kid. เลยจะหมดKid sees the way to the Bastion out the window. It's a bit of a drop. ไปเหรอไป He gets a good look at things on his way down. แล้วเราก็ได้มาโผล่ที่นี่นะครับ He lands on top of a breaker's bow, and it ดู ain't มันต broke. กมาแบบไม่เกรงใจฟ้าดินโอ้ยชอบมากเลยธนู Kid spies a good perch for some target practice. ทูบ He knows he should draw the string all ฟิว the เดอ way ร์ซัน back. แล้วตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว Good news is the emergency defenses still work. Bad news is they're aiming for the kid. เดี๋ยวแต่ไม่อยู่เดี๋ยว Picks up a few pointers from a dusty old tome. ภาพมึงออกมาเยอะมาก He's a mighty fast learner. เจอภาพคูณสว่างจ้า Bad time to run out of black tonic. Wasn't long before the kid could loose an arrow, strong and true. He finds the distillery right next to the arsenal. Tough part of town. The arsenal's where the kid can pick the best tools for the job. ว้าวเปลี่ยนอาวุธได้นี่ดีกว่าฮะไม่ได้ซื้อวาเลอร์พาร์ทเลย One sip of the spirits in that distillery, and the kid'll feel like a new man. โอเคทำอะไรได้บ้างวะดูดไปครับขึ้นมาเรื่อย Some of them squirts birthing like crazy in a couple of corn bins. ทำมาเลยคล่องแล้วเป็นไงล่ะคล่องแล้วว่องไวแล้วก็เหนียวเนี่ยโอ้จากตู้นี้เหรอตู้มาอะไรก็โดนไปเลยได้ที่หว่า An old ferry barge sends the kid on his way. เดี๋ยวตาย The Bastion's real close now. บ้าเลย Right back at you. มันจับอยู่เนี่ยเอาไม่อยู่แล้วสรุปอ่ะออกแนวยากนะเนี่ยออกแนวยากนี่บอกเลยKid takes a chunk of alloy. The smell of barley and spoiled ออกแน blueberries วยาก fills นะครับ the air. โอ้โหอะไรวะเนี่ย Scumbags. เต็มไปหมด Kid maybe shouldn't have done what he just โอ้ did. ยโอ้ Kid don't go down that easy. แป๊บเดียวก็ตายแล้วว่ะเฮ้ยจังหวะยังไงวะเนี่ย
scumbag. ลบความชำนาญไปลบทิ้งไม่มีสีเลือดให้ดูเลยหมอหนุนล่าง Kid puts him out of his misery. เอาไปดิชีวิตจะหาไม่รู้อ่ะโอเคบ๊ายบายครับมันกำลังอยู่ในช่วงเคลียร์เกมในครั้งมันจะต้องหมดไปในปีนี้เก็บการนี้หิวไหมจะหมด He finds the core to the wharf district. He steals the city's heart. Might as well. ไปครับต้องจอด Kid has a feeling he better get a move on. จะพังแล้ว The place is starting to fall. See, that core Kid took was the only thing making this particular rock stay afloat. Kid just keeps running. วิ่ง Somersaulting like crazy. โอ้โหดูลม At last, the skyway's in sight. Whisks him where it needs to go. Now the kid sees something stranger still. His mind races. มันพูดไปเรื่อยนะครับผมก็ไม่ทันแปลมันจะดู Did anybody else survive? มีใครรอดไหมเนี่ย Sure enough, he finds another. He finds me. We talk for a spell. All I tell him is to set that core of his on the monument there. Then watch. And just like that, the Bastion comes alive. Starts growing again. Growing stronger. Kid's gotta put its power to good use. Now the Bastion can send him even farther into the wild unknown. Kid ponders what to build. The Bastion's a place of peace, but we can hold our own if we have to. บ้านของเราเองได้ครับ Dance shot new skill ฮะ Ain't much Kid can't handle with hammer and bow in hand. Kid don't know what's out there waiting for him. The Skyway. Now the kid can ride the wind to distant lands. ไปที่ไหนดีไปที่นี่เหรอที่นี่เราอยู่ที่นี่มาที่นี่แล้วกัน Now he lands at the intersection between bad and wrong. โอเคครับมาจนไปที่ใหม่เวลาลง Ought to มา be a เท่ๆได้ไหม core down one of these twisted streets. But which one? คิวดิ He heads for the squirt steps. Won't be no field trip this time. He heads for the east side, where windbags used to keep the local forge. โอ้โหไม่โดนอ่ะอ๋อสกิลต้องใช้ Inside the forge, Kid can fine-tune those instruments of his. ทำอะไรวะเนี่ยสกิลเยอะเหลือเกินงงไปหมด Core ain't here neither, so he's gotta guess again. ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเอ้าจะให้กูมาที่นี่
Kid's lifelong friends looking fit to keep on fighting. Odd place to find the likes of Percy the Snitch. Never much cared for that big wide grin of his. Kid ain't ever seen an elephant squirt before. น้อยอย่างว่าหนึ่งมันที่ต้นกำเนิดศัตรู They say even the most rambunctious squirts can be tamed. อ้าวสัมมอนได้ครับ No sign of the core here. At least the kid got something for his trouble. สัมมอนได้ตัวแล้วตัวนี้เอาไม่ตามอีกไม่ตามอ่ะ Come back and digest just about anything. ใหม่แล้ว Except for this. It's quick for slicing and light enough to throw. ฟันอย่างคลั่งเอาป่ามีดได้ด้วยมีดไปด้วยThem squirts just don't know when to quit. มาไปตัดแหลกUp north is where the gas fella foreman used to live, tending to his flock. ไปป่ามีสิครับรอเลยตับความค่าตับดูดิรัวเลยครับ No white gas fellas all dress alike. Kids wondering the same thing. There it is, but it's locked down tight in an alloy cage. A blustery old foreman's keeping his fellas in check, almost like he's showboating for the crowd. โอ้ยใจเย็นยังไม่ตายเข้าใกล้ไม่ได้เลยเข้าใกล้ไม่ได้ช่วยง้อยหวานนี่แหละหวานนี่แหละ And now there's a new marshal in town. He hears the whole place groan, but it's too tough to fall. Might as well check the other side streets before leaving this hole. Wow, กดยากได้แล้ว He comes back, just like I knew he would. The core hums in his pack. The monument's calling for it. There's a bit of the Bastion's power on that crest, enough to point the way to the cores. Kid does it again. Only fair he decides what we build โอ next. เคครับเราไปสร้างสิ่งก่อสร้างใหม่เราได้แล้วเมื่อกี้เราสร้างฟล็อกไปยัง Makes time to sample spirits from my personal supply. Hearty punch is so zesty, it'll let you carry on through the worst of times. I try to let the kid down gently. This is the Bastion, alright. Except no one else showed up. The windbags used to be alright,
Then the calamity took the floor out from under him. ไปต่อ Picked up traces of other cores while the kid was out. โอเคมาที่นี่ฮะอะไรวะไปไม่ได้นี่เราไปมาหรือยังคอดีเทคแล้วเคลียร์ไปแล้วครับอ๋อนี่ยังไม่มาไปเคลียร์ตรงนี้เหมือนว่าเกมมันให้เคลียร์เป็นจุดๆCouples used to walk the sundown path. Kid ain't here for pleasure though. เกมนะครับได้มีเกมช้างในคลา But then somebody gets to the core before the kid. The floor starts giving way under the lightest step. A single panic squirt can bring the whole place down. Fragments of the old world raining in the sky. Well, one path ain't exactly open to visitors no more. Security's all fired up. ทำอะไรนี้เคลียร์ครับเย็นเฮ้ยSee, the path was intended for leisurely strolling and such. Not so much for noise and tomfoolery. เวลาหน่อยเหมือนยิงกันแม่นเลยเนี่ยโอ้ไม่ต้องใช้ Sky bridges link the path together. One of them bridges whips the kid along. Air travel always was an iffy proposition. The calamity changed everything. When the wind blows. อ๋อยิงอยู่นี่เนี่ยโอ้มาน้องเห็นเปล่า Well, if we mastered the winds in the old days, we can do it again. Who else could have taken the core? Well, ain't no survivor stole the thing. อ้าวว่างนี่บอสใช่ไหม Scumbag ate it by mistake. นี่แตกยังแตกตัวแตกแล้ว Unlike the kid, that core ain't coming back. No, they used to ship live munitions down the path. ให้เราครับดูใหม่ครับ It's wise to toss those things plenty far away. Even gas fellas need some shut-eye from time to time. They get real cranky when you wake them up. In all this toil, kid keeps coming back to an overwhelming question. Who else could have survived the calamity? ใครรอดจากการฆาตกรรมครั้งนี้บ้างใช่ไหมเราต้องเอาเฟกเมนต์พวกนี้ไปอัปเกรดนะครับชัวร์ So we didn't find the core that time, but that ain't about to stop us. สบายนิดนึงคอที่นี่ Ain't always much to say. เปลี่ยนกันนะฮะอาวุธอากาศมากเลยเนี่ยก็ระเบิดโอเคแล้ว The repeater and machete, favorite choices of the Ura hunters we once fought. Fetching fizz is like a mouthful of nails.
but the benefits are worth it. สะสมอาวุธสะสมของไปบวกบอสอย่างเงี้ย No place better than Trapper's Shingle for learning to tread light and shoot straight. Trappers had to tread real careful here, else take a nasty fall. They train themselves by clearing out the targets while not clearing out the floor. เอาอีกแล้วไม่ได้นะ Any good trapper knows never to take a step till the time is right. 'Trappers couldn't get through without a few scrapes. A decent trapper wouldn't walk away empty-handed. To think a rickety place like the Shingle survived, and so little else did. ใช่ครับโฮมสวีทโฮมของมันก็น่ากลัวดินี่โปรเจกต์เคลียร์เกมในกลางนะครับเคลียร์เกมในคลังนะจะเล่นเก็บไว้นะครับจะ ROV ไหมเดี๋ยวดูก่อนนะขอเคลียร์สัก2 ด่านอะไรนี่แต่วันนี้อาจจะไม่แล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยว the melting pot was sealed tighter than the skin on a squirt. Of all the plans to survive the calamity, it had to be stab weeds. Blasted things hurt like a broken heart. If there's a core, he figures it ought to be deeper down.มาจากทีมชอบใช้เลยเป็นไงสนุกไหมไปทางนี้แหละเกมก็สนุกนะ Core stuck inside one of those fancy cages. He throws a switch. Now what could possibly go wrong? จะมีอะไรผิดปกตินะครับ Quite a bit, as it turns out. The cage starts lifting from the core ever so slow. All Kid can do is wait. Shipments start falling. ระเบิดกับแลนด์ไม้ Not every squirt's born bad. Some spring to the kid's defense. เฮ้ยมาไวจะดีจ้ากูบอกเลยตอนนี้ลองเลยแกความตรงโอ้ยเล่นเอาวิวก่อนบอกเลยเล่นกล้องเลยที่ครับเดี๋ยววางดาวเลยวุ้น Scumbags don't take kindly to interlude. เยอะไอ้เย็น
ตัวนี้ Even some gas fellas take his corner. Heard him pop that warm. At this rate, maybe 5 more minutes. Maybe 30. Probably 10. ฝั่งนั้นเป็นยังไงเลือดเสียเลือดโอ้ยอะไรวะเนี่ย Scrooge get real territorial around the core. เย็นเนี่ย Then a shipment of free samples shows up. เอาแล้วครับแลนด์ไมล์ก่อนหรือวะอัพบ้างลงมึงไม่หมดฮะ It ain't all bad, as the kid finds some spices from the motherland. Tax free. One thing's for sure, that cage is awful heavy. ฝั่งนั้นตู้ Ain't no easy way out of this mess. It's a troublesome scene, issue. โอ้ยอย่าไปใกล้มันไปครับฝั่งตู้เยอะจัด A few moments left, and the core goes free. 10, 9, 8, 7, give or take a few seconds. ทำอะไรเนี่ย Finally, the core's within reach. ตี And done. ตีอยู่ไหนโอ้เยอะกันหมดเลยเนี่ยโอ้ยกูทำไมกันเยอะโอ้ยมีกูจะทุกคนเอาพวกยักษ์เลยนะพวกนี้ตลาดติดเนี่ยยังไม่จับไม่ใช่ฮะจะผ่านนะได้แล้วครับ He's got it. Just gotta get to the nearest barge. ได้คอมาแล้วต่อแถวโคตรนานเลยนะชิมช็อปใช้ I still remember the look on his face after that one.คือจะทำการสตรีมเกมในครั้ง100 วันละ 1 ชั่วโมงนะครับ The old world's finished, but the new world's just getting started. เกมมันจะเหงา A lot of things need fixing up in this world, and we can start right here. That ought to make those fangs sink in nice and deep. Turns out those old bones still have some spark in them. จะเล่นเกมเก่าสลับกับเกมใหม่นะครับชอบเลยเนี่ยมีดใช่ไหมภารกิจมีดฟันแหลกมา Windbag Ranch was built for gathering squirt extract and copious supply. Ain't nothing more healthful. โอเคครับมาท่ามันไม่เท่เลยมาเชลเต้ครับสตาร์ททำใหม่เลยมาแล้วมาเชลเต้ Some folks showed up to make a fast buck with nothing but a knife.
ฮึบใช้อย่างอื่นไม่ได้นะครับต้องจับมาเชอร์เต้ครับมาเอาดิโลก็ไม่ได้เหรอตายห่าแล้วมาเรียงหน้าเข้ามาเลยรีบชิงจาฮาโตริจาฮาโตริตะปูนี่แหละไปอยากจะดูพัดลม Still others use the place to test their finest blades. 5 ตัวอีกบ้าอย่างนี้โอ้ยอย่างนี้3 2 10หายครับต้องการต้องกระตีพวกมึงเนี่ยแม่นที่ไหนแม่นที่ไหนที่นี่แหละ8 ตัวโคตรยากเลยโดนสินะเดี๋ยวไหนนี่ตัวเดียว Cuts all of them down soon enough. ได้อันเดียว next price ถ้าต่ำกว่า90ที่โอ้โหกูมาหาของมาเนี่ยเกมเป็นการฟาร์มอย่างแท้จริงนะครับ Kid comes back from Windbag Ranch, smelling good and ripe. Folks voyaged across the boundless sea to found Ceylondia. It was good living here for a while. ผมนึกออกเลยครับเกมที่คล้าย1 เกมครับยูพีไซเคิล The little Zolwood oil and that blade shines like a light. ดูดีสนุกดีโอเคเดี๋ยวเล่นด่านนี้ด่านท้ายครับ The breakers used to come here for target practice. Used to play a little game. See who could bust the most targets and the fewest วัดความ shots. สามารถเราอีกแล้วต้องยิงเสียบปั๊บ He's focused. He's armed. And he's off. ช็อตควายสูงยิงยังไงไม่ได้เยอะสุดเลยโดยที่สูญเสียน้อยที่สุดShot just happens in a flash.
เกมดังเหรอครับแป๊บหนึ่งนะไม่บอกลดให้ลดหรือยังน่าจะลดลงแล้วนะอะไรอยากรีสตาร์ทอะอยากอีกรอบนึงอะทำไมรอบนึงครับ Kid ain't had enough of the breakers barracks เราจะยิงให้มันเบาให้มันน้อยกว่าเดิมไงดีวะดอกนี้ยังไงตรงนี้ก็ต้องนี่อยู่แล้วได้ไหมถ้าจะโดนฟึบTakes practice and a mighty strong bow helps นี้ too. สองนี้สองอย่าลืมว่ามีตรงนี้ด้วยยังไงดีวะถ้างั้นเก็บอันนี้เป็นแถวสุดท้ายตรงนี้ครับนี้ปึ๊บขับเอาให้อันนี้ไม่ได้ไม่สวยถ้าแถวนี้แถวสุดท้ายนั่นแปลว่าทั้งสองอันนี้จะโดนนะเรียบร้อยอีก4 ดอกก็เป็น10พอดีเยอะเหมือนเดิมเอาวะก็น้อยกว่า12แล้ววะได้แล้วอยากรู้ว่าทำยังไงอีกรอบต้องน้อยกว่า10มันถึงจะได้8 ดอกอ่ะเห็นนะ8 ดอกมีตรงนี้ด้วยขอคิดก่อนถ้าเป็นอย่างนี้ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นี่ไงแล้วเงาไอ้นี่ยาวนี่ยาวไปเงาทุกอันไหมโอเคนี่ไม่ถึงอะสูงสุดแค่3นะครับ4 5 6ก็ไม่ได้เหมือนเดิมเลยเดิมเลยพอแล้วโอเคครับก็สำหรับบิสชั่นนะครับบัชชั่นนะครับบัชชั่นหรือบิสตันวะเนี่ยบัชชั่นมั้ง He returns with some of the materials we need เดี๋ยวเราพักบัชชั่นไปเท่านี้นะครับแล้วก็ผมจะไม่อยู่นะครับไปต่างจังหวัดหลายวันอยู่แต่ว่ายังไงก็เดี๋ยวจะมีเกมลงให้ดูอยู่นะครับในช่วงนี้ไม่ต้องห่วง With a good length of meat gut, that bow's like new again. ขอบคุณที่รับชมบัชชั่นนะครับยังไงเราเจอกันในพาร์ทหน้านะฮะ
ก็จะค่อยๆเล่นเก็บเกมให้จบไปทีละเกมสลับเกมเก่าเกมใหม่ฮะสลับกันนะครับตอนนี้ผมมีเกมใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะเก่าซะก่อนต้องเล่นด้วยนะ Can't be too careful these days. โอเคเจอกันพาร์ทหน้า